Мен Қазақстан Республикасының азаматы Қарақұл Байбек. Жетібайда бейбіт ереуілде тұрған мұнайшыларды қолдаймын және талаптарын орындалуын талап етемін. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Жарасхан Орысбайұлы Наурызбай, Маңғыстау облысының Жетібай кентіндегі мұнайшылардың талаптарын толық қолдаймын. Талап орындалсын. Мен Үмбетәлі Мұхаммедқали Батыстың жігіттерін қолдаймын. Саламатсыздар ма? Мен Тоты Сесебайқызы. Жетібай мұнайшыларының ереуілдерін қолдаймын. Және де олардың талаптары орынды деп есептеймін. Сондықтан да президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев жолдас, премьер-министр Әлихан Смайылов жолдас, Атырау облысының Ақтаудың әкімдері түгелімен барып, мына тұрған халыққа диалог жасап, талаптарын орындауларыңды талап етемін. Және де оларға қысым жасауларың ол негізсіз деп есептеймін, заңсыз деп есептеймін. Мына қыстың көзі қырауда бірнеше отбасын бағып отырған жігіттерге медициналық көмек көрсетулеріңді талап етемін.